Dalam satu video, Pak Nasrullah yang merupakan pengasas ajaran rahasia magnet rezeki menjelaskan mengenai landasan magnet rezeki ataupun asas yang menjadi ilmu yang dibawa oleh beliau. Jadi Pak Nasrullah mengatakan magnet rezeki ini adalah satu ilmu yang mengajak manusia untuk memiliki keajaiban daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Pak Nasrullah menjelaskan apa itu keajaiban. Keajaiban itu adalah sesuatu perkara yang bagus, sesuatu perkara yang kita inginkan, yang mana yang sempurna. Lalu perkara itu tiba-tiba datang kepada kita tanpa penjelasan logik ataupun tanpa penjelasan yang boleh dikira dengan matematik. Dan Nasrullah menjelaskan kehidupan manusia ini ada dua bahagian saja. Sama ada manusia itu hidup dalam tiada keajaiban ataupun manusia itu hidup dalam keadaan seluruh hidupnya adalah keajaiban. Lalu beliau membawakan kata-kata yang disandarkan kepada Albert Einstein yang mengatakan di sana hanya ada dua cara untuk menjalani hidup Anda. Yang pertama adalah mempercayai tidak wujud keajaiban, dan yang satu lagi mempercayai segalanya adalah keajaiban. Dan inilah yang dikatakan oleh Pak Nasrullah, yaitu keajaiban itu ada bagi mereka yang percaya. Jadi berdasarkan kata-kata ini Pak Nasrullah menyatakan ilmu magnet rezeki ini membawa ajaran kepada para audiens beliau untuk memilih bahwa seluruh kehidupan adalah keajaiban. Dan bagaimana untuk mendapat keajaiban itu? Yaitu dengan mengamalkan positive thinking, positive feeling, dan positive motivation yang disebut dalam buku Rahasia Magnet Rezeki. Lalu beliau membawa kisah-kisah di dalam Al-Quran, kisah para nabi dan rasul, kisah para wali Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau membuat satu kesimpulan. Mengapa Allah Subhanahu wa taala berkongsi kepada manusia mengenai keajaiban-keajaiban yang berlaku pada para nabi dan para rasul. Salah satu kesimpulan yang beliau buat adalah Allah Subhanahu wa taala mengajarkan perkara tersebut supaya manusia ini belajar untuk menjadi orang yang ajaib. Dan beliau mengatakan keajaiban itu adalah untuk dipraktikkan. Perkara ini dinyatakan jelas dalam video beliau yang tuan-tuan boleh tonton dalam caption video di bawah. Caption video ini saya letak linknya di bawah untuk tuan-tuan menonton apa yang beliau nyatakan nih. Jadi apa yang dinyatakan oleh Pak Nasrullah ini mengenai asas magnet rezeki ini pada pengamatan saya adalah satu perkara yang bermasalah. Satu perkara yang mengelirukan. Pertama sekali mengenai dakwaan Pak Nasrullah bahwa hidup ini cuma ada dua, sama ada tidak ada keajaiban ataupun ada keajaiban, yang mana beliau menyandarkan perkara ini kepada kata-kata Albert Einstein. Walau bagaimanapun sebenarnya perkataan ini bukanlah daripada Albert Einstein, sebab Albert Einstein tidak menyatakan perkara ini seperti mana yang disebutkan oleh satu laman web, Fake Buddha Quotes, yang menyatakan bahwa ini adalah palsu ke atas Albert Einstein. Berdasarkan rekod, perkataan ini paling awal disandarkan kepada beliau adalah oleh Gilbert Fowler White pada tahun 1940, dan tidak ada sebarang rujukan yang dinyatakan kepada buku-buku Einstein mengenai ucapan tersebut. Kedua, apa yang dikatakan oleh beliau ini adalah tidak bertepatan dengan realiti. Beliau memberikan dua pilihan, sama ada hidup ini seluruhnya tidak ada keajaiban ataupun hidup ini seluruhnya adalah keajaiban. Jadi ini adalah kesimpulan yang bagi saya kesimpulan yang keliru. Hidup ini bukan begitu. Hakikatnya ada perkara dalam kehidupan ini yang tidak ajaib, dan ada perkara dalam kehidupan ini yang ajaib. Jadi perkara yang sebenar bukannya tidak ada keajaiban ataupun keajaiban keseluruhannya, tapi kita berada di tengah-tengah. Ada benda yang dalam kehidupan ini ajaib dan ada perkara yang tidak ajaib. Jadi apa ya dakwaan yang dibawa oleh Pak Nasrullah bahwa hidup ini keseluruhannya adalah ajaib dan kita boleh capai perkara itu keseluruhannya ajaib dengan mengamalkan ajaran rahasia magnet rezeki ini adalah satu dakwaan yang tidak benar. Dan realitinya bukan semua hidup ini keajaiban, dan ada perkara yang kita kena usaha dalam hidup ini. Kita kena bersungguh-sungguh untuk mencapai apa yang kita inginkan, dan ada yang Allah Subhanahu wa taala takdirkan, kurniakan tanpa disangka-sangka. Dan kehidupan kita ini kita kena sadar di atas muka bumi ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an kehidupan kita adalah untuk Allah Subhanahu wa taala menguji
siapakah yang paling baik amalnya, seperti mana kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surah Al-Mulk ayat 2, di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, dialah yang telah mentakdirkan adanya mati dan hidup kamu untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu, siapakah di antara kamu yang lebih baik amalnya, dan ia maha berkuasa membalas amal kamu, lagi maha pengampun bagi orang-orang yang bertaubat. Oke, itu yang pertama, masalah daripada segi landasan ajaran rahasia magnet rezeki ini, di mana kenyataan yang dibawa oleh Pak Nasrullah itu tidak berpijak pada realiti kehidupan. Jadi ini membawa kepada audience, kepada mereka yang beramal dengan ilmu rahasia magnet rezeki ini, tidak berpijak pada realiti, tapi hidup dalam keadaan penafian, menafikan bahwa hidup ini bukan semuanya ajaib. Kritikan yang kedua ke atas landasan ini, di mana Pak Nasrullah mengatakan keajaiban itu yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Qur'an adalah untuk dipraktikkan. Dan saya melihat dalam bab ini Pak Nasrullah tidak melihat kehidupan para nabi dan para rasul secara menyeluruh. Beliau tengok kisah-kisah mukjizat para nabi, para rasul, para wali Allah, kemudian beliau simpulkan, oke, kenapa Allah bagi tahu kita benda-benda ajaib ini? Kenapa Allah bagi tahu kita mengenai mukjizat, pertolongan Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasul? Karena Allah Subhanahu wa taala mau kita praktikkan keajaiban tersebut dalam kehidupan kita. Sedangkan hakikatnya kehidupan para nabi dan rasul tidak selamanya dalam keajaiban. Tidak semua yang mereka kehendaki itu datang dengan sendiri. Para nabi dan para rasul tidak sibuk mencari-cari keajaiban daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mereka mendapat rezeki dunia, dan mereka juga itu berusaha. Coba kita tengok macam mana Nabi SAW berdakwah, mengajak manusia kepada Islam. Baginda tidak mengamalkan sekadar positive thinking, positive feeling ataupun positive motivation, tapi Baginda SAW mengamalkan positive action. Maksudnya kena ada usaha, positive action, tindakan yang positif. Tidak cukup kita sekadar berpikiran positif, berperasaan positif, bermotivasi positif, tapi kita tidak ada tindakan yang positif. Jadi ini menunjukkan para nabi dan para rasul itu mereka tidak mengharapkan mencari-cari keajaiban daripada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Mereka juga berusaha, bukan setakat untuk menyebarkan agama, tapi juga untuk urusan dunia mereka. Nabi Musa misalnya, beliau bekerja sebagai penggembala kambing. Nabi Daud alaihissalam bekerja sebagai tukang besi, dan Nabi SAW pernah bekerja sebagai penggembala kambing dan meniaga. Dan dalam satu hadis, Nabi Muhammad SAW bersabda dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, yang mana mafhumnya, tidaklah seseorang makan suatu makanan yang lebih baik daripada makanan yang dia usahakan, yang makanan yang dia makan daripada hasil kerja keras tangannya sendiri. Sesungguhnya Nabi Daud alaihissalam dahulu makan dengan hasil kerja tangannya. Dan kalau kita tengok juga kisah para salaf, mereka juga bekerja. Seperti Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, beliau adalah seorang saudagar peniaga. Muhammad bin Sirin adalah seorang saudagar minyak, dan Imam Al-Bukhari yang terkenal sebagai ulama hadis menggunakan harta beliau untuk melakukan pelaburan, mendapatkan keuntungan untuk beliau menyarah kehidupan beliau. Jadi keajaiban yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan para rasul itu disebut sebagai mukjizat. Dan mukjizat ni adalah perkara yang tidak boleh dipelajari. Manakala keajaiban yang berlaku kepada orang soleh pula disebut sebagai ma'unah ataupun karamah. Dan perkara ni, ma'unah dan karamah ni, dia bukan berlaku mengikut kehendak seorang wali Allah itu, tapi ia bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana kita boleh mendakwa Allah Subhanahu wa taala sebut kisah-kisah ajaib ni dalam Al-Quran supaya manusia mempraktikkan keajaiban? Bukan begitu. Jadi hakikatnya, simpulannya sebagai penutup, apa yang dibawa oleh Pak Nasrullah ini mengenai asas ajaran rahasia magnet rezeki, bahwa kehidupan keseluruhannya adalah keajaiban, dan keajaiban itu berlaku bagi mereka yang percaya. Ini adalah satu kesimpulan yang mengelirukan. Dan apabila asas ataupun landasan ini adalah satu perkara yang keliru, ia menatijahkan ajaran-ajaran lain yang dibawa dalam package modul rahasia magnet rezeki ini bermasalah. Dan kritikan terhadap ajaran rahasia magnet rezeki telah saya sebutkan dalam penulisan-penulisan saya
yang terdahulu, tuan-tuan boleh baca dalam link yang saya muatkan dalam caption video ini. Jadi itu saja, kita jumpa dalam penjelasan yang akan datang, insya Allah.